Syagi si temdint n New York, ad d-nmekti tafsut imaziɣen yakk d tefsut taberkant, akked gma-tneɣ Kamal Sadat, s yisem ucennay Wiwul. Azul, a Kamal. Azul, a Ɛli. Tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, tinubga n tdukla tadelsant tamaziɣt deg Marikan, i usmekti n tefsut imaziɣen. Tanemmirt i unaruḍ, s lferḥ ameqqran i d-ruḥeɣ, teẓriḍ, mačči d leqdic kan, d lferḥ. Yella leqdic, yella ma truḥeḍ leqdic s lferḥ, winna d tameɣra i s-qqaren. Aql-aɣ ula d nekkni nferḥ aṭas imi tqebleḍ ad ɣ-d-tecnuḍ tameddit-agi. Ihi, mebla leɛḍil, i wid i k-yessnen d wid ur k-nessin ara, gma-tneɣ Kamal Sadat, s yisem ucennay Wiwul, yettidir di temdint n New York acḥal iseggasen ayagi, icennu s teqbaylit tura nnig n 20 iseggasen, seg At Yanni ar Fransa, si Fransa ar New York. Ihi, serreḥ-as-d ihi si New York, asawaḍ atan ar ɣur-k. Tanemmirt-ik, Ali. Nettmenni, akka. Nettmenni. Nettmenni ayen yelhan, nekkni. Akka, a Kamal. Donc, isem-is Agu. Ad s-nexdem, donc, je la fais juste à la guitare et pas déréglé. Ah, ok. Ma zemreɣ ad k-dduɣ, tlemmast wahu iɣummen, tlemmast wahu iɣummen. Aytma d acu ad ḥkuɣ, ixef-iw i t-id-isuḍen, d ixef-iw i t-isuḍen. I nwiɣ ad tfaw ad tefru, ad tfaw ad tefru. Ttewteɣ s uɣebbar, s uɣebbar s akal. Mi nwiɣ ad fehmeɣ ayɣer ɛmer-iw d acu t-yuɣen, ɛmer-iw d acu t-yuɣen. Liyaw ma yella texṣer, ɛerq-iyi tikli gar medden, ɛerq-iyi tikli gar medden. Kkreɣ rriɣ-d s lexbar, rriɣ-d s lexbar, ttwaḍeggreɣ. Ar kker, ar kker, wafrasen. Ula d ul-iw d aberkan. S ul-iw i s-yeɣman, s ul-iw. Yerna s wejnan i ibedda. Yerna s wejnan i ibedda. Ur yeǧǧi abeḥri t-yeggan, abeḥri t-yeggan, yezga yeɛmer. Amzun, amzun d ssiɛqa. Ul-iw am signa lexrif. Akken i yebḍa d ccḍayet, akken i yebḍa d ccḍayet. Wi sɛan aṭan yesneṣṣin. Tili mi teɣleb tafat, tili mi teɣleb tafat. Zzher yeɣli s asif, ah, yeɣli s asif, yusa, yeǧǧa-yi, yeǧǧa-yi. Zzher yeɣli s asif, ah, yeɣli s asif, yusa, yeǧǧa-yi, yeǧǧa-yi. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt. Bon, allez, peut-être un petit peu, mais ça existe aussi. Tanemmirt-ik aṭas. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Zemreɣ ad kfuɣ s yiwen, yeɛni, mačči kan, mačči d amedyaz, yeɛni, mačči d, c'est pas moi qui vais le présenter, mais ḥemmleɣ-t aṭas. D'ailleurs, deg terbaɛt, yakk terbaɛt, win ki leɛbeɣ, on s'est toujours amusé. Tcennum-d tizlatin-ines. Tcennum. Voilà, un peu, bon, évidemment, notre façon, mais c'est un bonheur. Ḥemmleɣ-t aṭas. Donc, j'aimerais bien finir avec une de ses chansons. Tin n Ayt Mangellat. Voilà, yiwet n Ayt Mangellat, isem-is, ad s-nexdem, Allah ibarek. Allez. Voilà. Alors, akken, yella uttaftar, mani, attaftar yella, mani ẓer ulac. Ad yuɣal ad tafeḍ. Ur cukkeɣ ara, ẓriɣ amek ur twesri. Ulac, qeṣṣeɣ-d kan umi tecfiḍ. Ah, wala, wala. Allez, maɛlic. Allez, ad tt-nexdem. Tacni, ẓriɣ mazal, yeɛni. Ẓriɣ mazal ṣebreɣ d uzal ad iɣab wudem-is. Ẓriɣ mazal ṣebreɣ d uzal ad iɣab wudem-is. Ziɣ simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍ amzal teǧǧa-yi later-is. Ziɣ simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍ amzal teǧǧa-yi later-is. Ay agarru asmi akken i k-ceɛleɣ, ay afus-iw asmi i k-sserɣeɣ. Ay agarru asmi akken i k-ceɛleɣ, ay afus-iw asmi i k-sserɣeɣ. Tella ccama, tella imeṭṭelbat, netta nekk baqi ḥerqeɣ. Tella ccama, tella lǧal-im tḍebɛeḍ, times tensa, baqi yeḥreq. Ẓriɣ mazal ṣebreɣ d uzzal ɣef wudem-is. Ẓriɣ mazal ṣebreɣ d uzzal ɣef wudem-is. Ziɣ ala simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍemsal teǧǧa-yi later-is. Ziɣ ala simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍemsal teǧǧa-yi later-is. Udem-im yewwi iṣaḥ-d i wayeḍ, udem-im yewwi s jmaɛt lkaɣeḍ. Udem-im yewwi iṣaḥ-d i wayeḍ, udem-im yewwi s jmaɛt lkaɣeḍ. Ttewwira ijmeɛ s axxam, tekkes lxir ɣas-in tebɛed. Ttewwira ijmeɛ s axxam, tekkes ṭṭlam ɣas-in tebɛed. Ẓriɣ mazal ṣebreɣ d uzzal ɣef wudem-is. Ẓriɣ mazal ṣebreɣ d uzzal ɣef wudem-is. Ziɣ ma simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍemsal teǧǧa-yi later-is. Ziɣ ma simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍemsal teǧǧa-yi later-is. Ayen bɣiɣ acuɣer i tbeɛdeḍ, ayen ttmenniɣ fell-i la trewleḍ. Ayen bɣiɣ acuɣer i tbeɛdeḍ, ayen ttmenniɣ fell-i la trewleḍ. Tura mi ɛyiɣ, as-d-ara ḥkiɣ, as-d-tesleḍ ahat ad tḥesseḍ. Tura mi ɛyiɣ, as-d-ara ḥkiɣ, ad tɣenniḍ, ad as-tesleḍ. Tanemmirt a Kamal, tesmektaḍ-aneɣ-d aseggas n 70, 80, tanemmirt aṭas. Cfiɣ-asen-d, wallah, nekkini d amɣar cwiṭ. Qadar cfiɣ-as-d i lweqt-nni. Tanemmirt s waṭas. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Ya gma-tneɣ Kamal Sadat, s yisem ucennay Wiwul, nnig n 20 iseggasen aya tcennuḍ tura. Ad d-nsiɣ cwiya amek tebdiḍ akk, yeɛni, ẓriɣ amecwar ɣezzif, akken i s-yenna winna, seg At Yanni ar Fransa, si Fransa ar New York, akkagi s umata, i wid ur k-nessin ara, abrid i d-yuɣ Wiwul seg At Yanni armi d New York, akkagi kan, yeɛni, s umata. Yerbeḥ Ɛli, tanemmirt. Deg At Yanni, bon, kkreɣ-d deg At Yanni, taddart At Larebɛa, din i ɣriɣ, din i xedmeɣ, din i kkreɣ, din i ḥnunfeɣ, i qqaren. Am medden irkulli, din ḥemmlen akk, ḥemmleɣ lfen si zik. Il y avait di twacult-nni n lɛibad akk i yettlaɛben les guitares, les instruments, en plus si zik, j'étais en contact avec les musiciens, les artistes d'une manière générale. Mais akka i k-d-iniɣ, meḥsub di tmurt leɛmer ṭṭfeɣ agambar, leɛmer ṭṭfeɣ l'instrument. D'ailleurs, jusqu'à présent, ad d-iniɣ leɛmer i yi-iwala walbeɛḍ leɛbeɣ di tmurt. Leɛmer sgembreɣ di tmurt. Safi, mi tewweḍ ɣer Fransa i tebdiḍ tettqeṣṣireḍ. Pour, en fait, c'est une raison, yiwwas ad s-nqeṣṣer fell-as, am akken, surtout avec ce qui se passe di tmurt-nni, donc, di tmurt akken, di tmurt-inna, ad iniɣ, pour des raisons, c'est pas personnel, parce que, donc, nniɣ-as, en fait, mi ffɣeɣ si tmurt, i s-nniɣ, voilà, ad xedmeɣ lebɣi-w. Voilà, donc, Fransa i bdiɣ, Fransa, mi wwḍeɣ ɣer dinna, Acu useggas, Kamal, acu useggas deg i tebdiḍ di Fransa? Lliɣ déjà ttruḥuɣ, ffɣeɣ cwiṭ Tunes. Mais di Fransa i bdiɣ exactement comme ça, 97, 98. Voilà, donc, wwḍeɣ ɣer dinna, voilà, c'est une petite aventure, nekk d yiwen i k-iqqar atan yeṭṭef-iyi dderbuka, nekk ur ẓriɣ ara ttlaɛbeɣ dderbuka, yuɣal i k-iqqar atan tesɛiḍ le rythme, ad d-icennu, ad s-txedmeḍ les tierces, i k-iqqar la tierce, nekk ass-nni ur ẓriɣ ara la tierce ad s-txedmeḍ, mais naturellement, voilà. Après, ttlaɛbeɣ, en fait, c'est long, hein. Après, xedmeɣ une chorale akkenni, avec des trucs, des classiques aussi, chorale de, on faisait du Stabat Mater, des trucs vraiment très classiques, Romiel. Après, avec un groupe brésilien. En fait, voilà, donc, comme j'avais pas fait l'école au départ, donc c'était une période d'apprentissage, voilà, c'est des heures de travail, et en plus, ilaq ad tesliḍ cwiya. Mais ilaq, je tiens, par cette occasion, ilaq ad s-rreɣ afud ameqqran, ameqqran, ameqqran aṭas, parce que yid-s i ḥefḍeɣ aṭas, yid-s i on sait des nuits, des jours, des mois, des années. I ḥefḍeɣ lǧiha-s, yiwen ufennan, qqaren-as Racid Ben Alawa. Racid Ben Alawa yakan, win i yessnen le groupe n Zebda, neɣ i yettwalin Origine Contrôlée, win i yettlaɛben amandoline, win i yettlaɛben nnay, win i d Racid Ben Alawa. Netta n Bgayet. En fait, à lui tout seul, c'est une école. Donc, je ne cesserai jamais de lui rendre hommage. Ad sellmeɣ fell-as, ma iwala tizlit-agi. Ad s-nessiweḍ azul d ameqqran syagi, ma ɣ-d-yettwali. Dɣa, am akka ttwaliɣ, yettusemma, mačči kan d aẓawan n teqbaylit i tqeṣṣreḍ, imi ad d-teqqareḍ tleɛbeḍ, turareḍ akked inaẓuren iberraniyen. D acu n wudem uẓawan nniḍen, d lǧaz, neɣ d lbluz, neɣ d disco, neɣ d rock, neɣ d acu? Non, non, mais bḍar, dinna, en fait, ẓriɣ ma yuɣal d aɣrum-ik, à un moment, meḥsub, il faut, on peut pas, tzemreḍ ara s-tiniḍ ad leɛbeɣ kan axxam, aya d uya, yeɛǧeb neɣ ur yeɛǧib ara, d ayaki ssneɣ ad xedmeɣ, neɣ d ayaki ad xedmeɣ. Donc, à un moment, ma d aɣrum-ik, parce que après, yuɣal win i d ixeddim-iw, win i d aɣrum-iw, yuɣal ttlaɛbeɣ avec des, justement, des musiques akkan du sud-ouest, occitane, traditionnelle, ttlaɛbeɣ avec les Brésiliens, ttlaɛbeɣ avec Leqbayel, kra sellmeɣ fell-asen, les groupes-nni Leqbayel i yellan, niɣ inaẓuren, sellmeɣ fell-asen am Kasia, niɣ Alif Lawen. Ma nruḥ nekteb, ẓriɣ ma tṣubb si Paris, des fois, on les accompagne aussi. Llan, nxeddem même tizemmarin, festival tizemmarin, je veux dire, kif qqaren, une expression, c'est du tout terrain. Donc, nruḥ si le rock arma la musique traditionnelle. C'est-à-dire, on a, personnellement, j'ai élargi le spectre parce que pour moi, d'autant plus que c'est vrai, cniɣ s teqbaylit, mais en fait, nekk mačči d acennay, nekk ur ttɣenniɣ ara au départ, les instruments kan i ttlaɛbeɣ, xedmeɣ les chœurs. Et ce qui s'est passé, c'est qu'à un moment, dans un groupe, il y avait des Basques, des Occitans, des Corses, c'est un truc militant. Ala nekk i yellan dinna d aqbayli. Alors, akken tura, ala kečč i yellan d aqbayli, donc ilaq ad tecnuḍ. Hatan amek i bdiɣ ccna. En fait, ils m'ont forcé à cnuɣ. Mačči d kečč i yextaren, yettusemma terra-k tmara, ha? S tmara, xaṭer bnadem ad yini tidet, win icennun ad ixeddem nniḍen, c'est une discipline à part entière. Vraiment, donc, on s'improvise pas chanteur, mais à un moment, ma k-terra tmara, akken, kečč d aqbayli, daki, kečč d aqbayli. On était, ça nous arrivait d'être sur scène jusqu'à 13, 14, ala nekk i d aqbayli, donc, akken, kra tecnuḍ tura. Ihi d ayen, hada amek i bdiɣ ccna, yuɣal, voilà, yuɣal. D ayen yelhan imi teskecmeḍ ccna n teqbaylit gar-asen. Dɣa, Kamal, ttwaliɣ aṭas n ttawilat uẓawan i tetturareḍ, abendayer, tajewwaqt, ṭṭbel, amundul, agiṭar. Amek alammi akk i tetturareḍ akk les instruments-agi? Mačči d ayen isehlen. Wellah, amezwaru yakk i ḥefḍeɣ, en fait, c'était l'harmonica, justement, mi bḍiɣ akken Fransa, yettili kan akka di lǧib-iw, anda iruḥ ad ttṣeffireɣ yes. Win i ḥefḍeɣ. D'ailleurs, Leqbayel-nni ssneɣ, ssiwḍeɣ sslam, première fois i k-nnan-iyi ad nexdem un groupe, parce que slan-iyi ttlaɛbeɣ l'harmonica deg les Italiens, qqimeɣ akken i yiwen. Après, en fait, mais, en fait, par exemple, la technologie, je suis au deuxième siècle, donc, parce que ça m'intéresse pas, en fait. Mais lḥaǧa qui m'intéresse, je m'achète l'instrument, ad s-qqimeɣ cwiṭ, ki d amundul, teẓriḍ, yexdem Ǧil Ḥemrawi ki d aneggaru, ad ixdem-iyi-t-id avec mes initiales. Dɣa tani, imi d-tewwiḍ awal ɣef umundul-agi, ḥasan sṭenṭen-d kan cwiya akkagi, akka ad as-nsel, dɣa neslim ɣef gma-tneɣ Ǧil Ḥemrun, ula d netta txedmeḍ akked-s aṭas, dɣa ad d-uɣaleɣ akka cwiya, akka. Ma nuɣal akka ki teẓriḍ, le réglage-agi. Semḥ-iyi kan dqiqa. Ah, non, non, non. Donc, akken. Allez. Alors, bon, dans le monde, ḥemmleɣ, en fait, au départ, bizarrement, c'est l'instrument, le dernier instrument i bdiɣ la ḥeffḍeɣ. Ur beddun akk s umandol, kini. Bon, j'espère mačči Kečč s wayen nniḍen, atan ayen tebdiḍ, d ayen yelhan. Donc, en fait, j'aime bien l'utiliser. Par exemple, le pentatonique, parce que dans la musique berbère, imaziɣen n Merruk, neɣ itergiyen, même jusqu'au sud de l'Égypte, c'est le pentatonique, en fait, il élargit le spectre. Tzemreḍ ad tleɛbeḍ, ad truḥeḍ la Chine, ad txedmeḍ pentatonique, medden ad leɛben yid-k. Ad truḥeḍ en Amérique latine, meḥsub c'est wagi i ḥemmleɣ. Donc, même taqbaylit, ḥemmleɣ ad xedmeɣ akka, parce qu'en fait, c'est facile, ce qu'on appelle, lorsqu'on fait une jam session avec medden, c'est facile de retenir, donc, ad ddun ad leɛben yid-k. Ama mačči ilaq arma ssnen taɣect, neɣ ad issinen les accords, neɣ ad truḥ ad trépétiḍ yid-sen. Yeshel i teḍfar. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amundul-agi deg neɣ Ǧil Ḥemruni i t-ixedmen akka, dɣa nettsellim fell-as. Wagi kan ad k-id-xedmeɣ, ad k-id-ixdem di New York, ad sellmeɣ fell-as. Dɣa txedmeḍ akken aṭas akken i txeddmem daɣen Ǧil. Mi d-leḥqeɣ ɣer dagi kan, ssneɣ pratiquement les premiers temps, donc aṭas i neqdec, yani teẓriḍ, yani llan teẓriḍ, aṭas i neqdec nekk yid-s, ula netta ixdem un album, ixdem, donc nettemyaɛwan, à un moment même, on a partagé beaucoup, beaucoup de scènes ensemble dagi kan. Voilà, donc, en plus à New York, en fait, je connaissais pas, sinon, il y avait pas beaucoup de musiciens, là, j'avais plus de 10 ans tura, donc ça fait plaisir, aṭas i d-ileḥqen, mais bon, évidemment, ça fait plaisir, mais il y a mmi-s n tmurt-ik, déjà, on gagne du temps. Truḥeḍ ara trépétiḍ, c'est le même son. Yeshel. Mais dagi kan, yiwwas ad nqeṣṣer, on a d'autres projets, j'aimerais, yiwwas, ulac uɣilif, nqeṣṣer fell-asen, parce qu'on doit solliciter les gens. Ilaq nsali lḥaǧa le 20 avril akka, meḥsub ma ad nerǧu, ad nettarǧu kan si yennayer u le 20 avril, u le 25 juin, idles yeḥdaǧ kter, ur teffreɣ ara fell-ak. Idles yeḥdaǧ kter, yeḥdaǧ, ad yili temliliyin nniḍen, ama On peut pas se contenter juste à commémorer des événements, justement. Ihi, d ayen i nessaram, ad yili temliliyin nniḍen sɣur inaẓuren icennun s teqbaylit, d wid ixeddmen akk ɣef yidles n teqbaylit d tmaziɣt s umata. Voilà, parce que ilaq, voilà, tsemma, c'est un long débat, ɛla kulli ḥal, ma s teɣzi leɛmer, un jour il faut l'évoquer avec les intéressés, avec win i izemren ad qedcen, win i iḥemmlen idles-agi, win i izemren ad fken afus d wafud. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Mačči d, tsemma mulac ur deffir, bnadem qui n'avance pas forcément, Akka, mačči d yiwwas, tfehmeḍ, surtout di New York, akka teẓriḍ, yani, di Marikan de manière générale, mais il y a le monde entier, dans le quartier, il y a le monde entier, dans les musiques du monde entier. Donc, à un moment, ilaq, Lxedma i d ṣṣeḥ, yani, ilaq ad d-iban yidles-nneɣ, am akka, imi atan, am akkagi, wid yellan di New York, ilaq ad ssiwḍen akken idles-nneɣ ad yaweḍ ɣer dinna temdint n New York, akken ad ssnen wiyaḍ, ad ssnen Imarikaniyen, ad ssnen iberraniyen. Akken ttmenniɣ, mais bon, tlaq lemɛawna quand même. Tlaq lxedma, tlaq ttawilat. Lxedma, winna, ma neqqar-as, llan kra ma bɣan ad ḍher, parce que tella aṭas leɛtab deg-s. Aṭas n lxedma. Kan iɛawen-as Rebbi. Ma ncerweḍ merriɣit. Akka. Ih, Ḥasan, ih, sṭenṭen-aɣ-d yiwet nniḍen, akka, akken ad nfak. Ok, donc, yessexdem pentatonique. Asefru xedmeɣ d'ailleurs di l'album Abrid n Tmara. Asefru isem-is n Si Mḥend U Mḥend, en fait. C'est une longue histoire parce que asefru-yagi, ouais, je peux raconter l'histoire usefru-yagi. Asefru-yagi, en fait, il y a un grand-parent, gma-s n jeddi, uqbel ad iruḥ ɣer Marikan dakken, uqbel ad iruḥ ad ẓren, parce que Si Mḥend U Mḥend qqaren-ak yessefruy, mais c'est un ultra lucide, meḥsub ttaken-as lweɛda, ad iwali, as-tefkeḍ lweɛda, ad k-d-yini d acu i iwala. Alors, mlalen-t-id di ssuq en 1899, déjà, 2, 3 ans avant ad ruḥen ɣer dakken. Fkan-as lweɛda, nnan-as: "A ccix, d acu i tenniḍ?" Yuɣal yenna-yasen-d asefru-yagi kan, meẓẓi, ma yenna-yasen-t-id. Donc yeqqim-d deg At Yanni ssnen-t, di la famille ssnen-t. Donc, comme ur t-ufiɣ ara, meḥsub il n'a pas été répertorié, donc je voulais faire œuvre, tajmilt. Meqqar xedmeɣ-t-id dinna, évidemment, xedmeɣ Si Mḥend U Mḥend, asefru n Si Mḥend U Mḥend. Bas, pour l'anecdote, mi iruḥ l'ONDA, s-qqaren wwi-d Si Mḥend U Mḥend. Ur ssinen ara, ha? Ckun ad Si Mḥend? Ah oui, ah oui, oui. Juste pour l'anecdote, vraiment. Salut. Leḥbab ur d-myussan. A leḥbab i d-myussan. Yerɣan-aɣ urfan, cilak iḥar di leɛmer-is. Sya d wellah ar kfan. Sya d wellah ar kfan. Iruḥ d imukan, ur yumi amejrud lqesm-is. Sya d bab lhar kfan. Iruḥ d imukan, ulwa amejrud lqesm-is. Lawliya ma d ak-fkan. Lawliya ma d ak-fkan. Bɣir Marikan, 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 Marikan. Ul-iw n lejdud lqesm-is. Tanemmirt, tanemmirt a Kamal a gma, tanemmirt. D yiwen usefru s uzal-ines yettwassen. Daɣen aẓawan-agi d-tewwiḍ, am akken d lbluz neɣ d lǧaz, amek ara s-nsemmi, neɣ itergiyen daɣen, yettemcabi cwiya s aẓawan itergiyen, amek le style-agi? Ouais, en fait, c'est un pentatonique, donc itergiyen, effectivement, di ṣṣeḥra ttlaɛben aṭas le pentatonique. En fait, il se rapproche du blues aussi, le blues, parce qu'il y a beaucoup de pentatonique. Ula di Marikan, ma ssnen ad d-mmektin le blues, neɣ ala? Mais parce que le blues, c'est pentatonique aussi. Voilà. L'origine, c'est la même, c'est l'Afrique. Voilà, c'est l'Afrique, donc voilà, donc, ouais, asefru-ya, donc, en fait, parce que ruḥen en 1902, d'ailleurs, Rfiq-is yeqqim da kan, gma-s-agi n jeddi yuɣal, donc, voilà, lawliya ma d kan mebɣir Marikan, kul wa mejlud. Yewweḍ-d armi d Marikan, ah? Ah, ouais, yewweḍ-d da kan, yezweǧ netta d yiwet da kan, après yuɣal ɣer Fransa, bon, ssnen-t kan, yani, cfan. Voilà, bon. Et d'ailleurs, je pense que netta trumit-nni, après, neuf enfants. Mais netta yuɣal, Rfiq-is-nni, en 1902, il est da kan. Yelha, amdan ad iẓer. Ihi, ar taggara, Kamal, ma ulac ad tessekneḍ kan CD-agi-inek i wigad yebɣan ad s-slen, wigad yebɣan. Voilà, donc, évidemment, CD, c'est Saɛid, ɣur-k keččini, neɣ ɣur-k i yettili, neɣ yella wanida yettnuzu? Ẓriɣ axaṭer ass-agi. Di tmurt, nekk ẓriɣ belli, wellah, segmi d-iffeɣ, ur uɣaleɣ ara ɣer tmurt, nekk ẓriɣ belli, di kan tmurt akkagi, ẓrit-id kan akka, la caméra t-id-walin. Ah, la caméra, la. Ihi, CD n Kamal Sadat, Wiwul, Abrid n Tmara, tessufɣeḍ-t-id ar l'édition Numidia Pro, yak akka? Zawan Édition. Zawan Édition. Zawan Édition. Zawan Édition, Gazoyen. Mais il est sur le marché de Tizi Ouzou, Alger. Sinon, il est sur toutes les plateformes de streaming, New York. Akken tesɛiḍ daɣen yiwet n la page-inek n Wiwul, ihi wid yebɣan ad ruḥen la page-inek, le website, zemren ad k-id-afen, akka. Zemren ad walin. Voilà. Mulac, tura ma mulac aql-aɣ la nesmenṭar kullec, win ad iruḥen New York, la yaslama. Win ad iruḥen New York, neɣ ad k-afen di Facebook daɣen, wigad yebɣan. Di Facebook, voilà. Ẓriɣ ma bɣiḍ ad tafeḍ bnadem, ad t-id-tafeḍ, ad t-id-tafeḍ. Acu nehder. Mais ça fait plaisir. En tout cas, bɣiɣ, ihi, ar taggara, ad k-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt f leqdic akken la tqeddceḍ. Ẓriɣ ala keččini, nxeddem ayen umi nezmer. Ah, wala, ilaq ala keččini, yiwwas ilaq ad k-nerr tajmilt-agi. Tanemmirt, nxeddem ayen ilaq ad t-nexdem, nexdem-it ɣef yidles-nneɣ, yettusemma, akken i s-yenna winna, ilaq d lwaǧeb fell-aneɣ ad t-nexdem, mačči d ayen i ilaqen ad t-nexdem, seg wul, seg wul i t-nxeddem. Mais ula d tajmilt, win ixeddmen, win iqedcen, ilaq ad s-nerr tajmilt aussi. C'est la moindre des choses aussi. Vraiment, donc, s teɣzi leɛmer, ur ẓriɣ ara wi ad d-iwalin, ad ten-weṣṣiɣ. Yiwwas ilaq ad s-nerr tajmilt i wergaz-agi, la tettwalim zdat. Tanemmirt a gma Kamal. Belli k-yettaɛtab iqeddec. Tanemmirt aṭas, nessaram di tegnatin nniḍen, ama dinna di New York, neɣ di tmurt, ahat yiwwas deg At Yanni, neɣ di, Ad At Yanni, ad nečč ad nsew. Akka, akka a gma Kamal. Tanemmirt s waṭas, ihi, Rebbi leɛmer, ad ssiwḍeɣ sslam akk i win yettferriǧen, i win iferrǧen, ma ɣas xaṭer mačči s srid i lliɣ, yeẓra adi, voilà, mais s teɣzi leɛmer, mazal lxir ar zdat. Mazal ussan ar zdat. Ihi, atan Kamal Sadat Wiwul, ad wen-yessaweḍ sslam d ameqqran, sslam d aḥmayan si temdint n New York. Ad wen-yini daɣen tanemmirt aṭas i wid i d-iḍefren akka timlilit-agi-nneɣ n wass-agi deg Wawal TV, akked gma-tneɣ Kamal Sadat, s yisem ucennay Wiwul, i yettidiren di temdint n New York. Nessaram ad nemlil di tegnatin nniḍen. Ad wen-iniɣ tanemmirt i wid ad d-iwalin tadwilt-agi. Nessaram ad ken-teɛǧeb.